siin Tõnis Niinemets otse Tallinna Balti jaamast. Kell on 9:00. Tere hommikus kõigile. Ma olen alustamas eksperimenti, nädala aega kestvat eksperimenti. Ja miks ma seda teen? Väga lihtsal põhjusel. Eksperiment on väga lihtne. Ma loobun nädalaks ajaks nutiseadmest. Ma loobun igasugusest sotsiaalmeediast. Nii et vana telefon jääb kõrvale. Kaob ära Messenger, kaob ära Instagram, Facebook, YouTube, Postimees, mõtletu scrollimine ja lihtsalt mõlutamine. Ja miks ma seda teen? Ma lugesin uudist, et see mees, kes leiutas like-nupu, see mees loobus täiesti Facebookist, ta kustutas oma konto ära. Ja see on ootamatu. See on sama hea kui näiteks see mees, kes leiutas pampersid, paneks üks päev oma lapsele Marli lapi alla või näiteks kui N Pante enam Tallinkiga üldse Soome ei sõidaks. Ja siis ma natuke uurisin sellele juurde. Tuleb välja, et viimase 25 aastaga on inimeste seas depressioon tõusnud 70%. Ja suuresti tänu igasugusele sotsiaalmeediale, selle kogu suurenemisele, see on tekinud inimestele ärevus, keskendumisraskused, nagu ma ütlesin, depressioon, hirm selle ees, et sa jääd elust ja uudistest maha. Ja juu on siis see ka minuga. Või juu on. Ma ei tea, mis nähud need sellised on, mis peaksid minuga juhtuma. On uus asi, nuti narkomaania. See on uus termin ja võibolla on ka mina nuti narkomaan. Mu naine on mulle öelnud, et minuga ei ole tihti mõtet rääkida, sellepärast, et ma ei suuda kuulata, mida ta räägib. Järelikult keskendumisraskused mul on. Ma panen nädalaks saaks oma telefoni ära. Ma olen varustanud uue telefoniga. Tavasele nuppudega telefoniga. Ütle ausalt, see on üks igavamaid telefoni maailmas. Ma olen sellega natuke juba tutvunud, panin oma kaardi siia sisse, vana telefon jääb kõrvale ja veel on mul märkmik, kui ma panen oma mõtted kirja. Mind ootab 2-tunnine reis praegu Tartu. Mida ma selle ajaga teen, ma ei tea. Aga üks, mis kindel, nalja hakkab saama. Kus te minust kuulete? Iga päev minu Power Up blogis point.ee lehel. Seal ma siis räägin, mis täpselt juhtub, kuidas see toimub. Sellepärast, et tuleb välja, et sõltlasel peaksid võõrutusnähud tekkima nädala keskel. Ma ootan neid nähte, ma tahan teada, mis te minuga saama hakkab. Nii et kõik ma panen kirja, te kuulete minust. Ja Messengeriga, läbi Messengeri minust enam, minuga enam ühendust ei saa. Nii et kell soovi, helistage, kirjutage postkasti kirju. Üks, mis tingimus mul on, õhtu lõpus ma võin vaadata üle oma meili. Sest et arveid on vaja maksta ja meilid on vaja vastata. Nii et siit algab uus elu muutus. Ma olen põnevil. Ütleme ausalt, ma olen sama põnevil kui näiteks Marko Reikop, kellel on pandud ette sööda paber. Ja vaat see on huvitav. Ütleme, rändan aja satuke tagasi, et tulla tagasi jälle tugevana, tublimana, targemana ja õnnelikumana. Ma arvan, et aega hakkab kindlasti üle jääma. Ja ma arvan, et mu pere näeb mind nüüd rohkem. Ja võibolla ma isegi magan öösiti. Siit algab elumuutene eksperiment. Nii et, head aega, nutitelefon, nädala pärast näeme!